Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım başarılı oyuncumuz Demet Özdemir'den olacak. Demet Özdemir Instagram hesabında yeni post paylaştı. Güzel görüntüsüyle sosyal medya gündem olan Demet Özdemir'in şahane görüntüleri, yepyeni fotoları sizler için gelecek. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.